Ayan guys, aras yor gataban at isang baboy. At isang baboy, ang inataban ni Yor sa baba. Di siya magaling siya nga hawla. La la la, la la la. Ang Yor nga nagataban sang atay. La la, la la la. Ang yor ko. Ang yor ang pangga. Nga yor wala gid ginaboy anang iyang atay. Ang yor nga pangga. Ang yor nagataban gyapon sang iyang atay sang baboy. Ang ginhatag sa iya sang lula ni Israel ang atay sang baboy nga isa ka gulot. La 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 Lord yor nga pangga man yor I love you man nga yor I love you Toto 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 yor I love you ang yor isog-isog magsakay sa ruros ang barko. La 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 la. Thank you for watching with yor bye. Atay na sa baboy.